Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀу массо а. Муха хеза, дика хезий? Хезаш вуй? Хезий, хезий? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара тахана дарс Сирату Расул, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш. Дала мукъалахь, Хьадисатул Фил, год слона эр ду-кх вай цунах, оьрсийн маттахь аьлча, событие слона ала йиш ю вай цунах кхин а. Вай маттахь хилла долу хьал оцу пиллах, церан дийцарх, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина долчу шарахь, цу чуьра тӀаккха дийцар дуьйцуш дара вай, цу чуьра пайдаш буьйцуш бара вай, цу тӀе кхаьччира вай. ТӀаккха вай пайда буьйцучу хенахь цу чуьра, оцу хьадисата хилла долу, вай элира, хьозарчий а дехкара, тӀаккха и пилланаш царна эскар деана хилла Абрахьи, Абрахьа мила ву, иза дер ву паччахьа тӀегӀоттина волу Хьабашасса, Эфиописса тӀегӀоттина Йеменехь. Йемен цу заман чохь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, валале хьалха Йеменна, тӀаккха христианский лоруш хилла иза дукхаерг, Абрахьа цига тӀегӀоттина саг хилла со стороны Эфиопии, Эфиопи агӀора тӀегӀоттина. Эфиопи Хьабаша олуш йолу меттиг ю шуна. ТӀаккха шайн маьждига баьххинчу хенахьа, маьждиг аьлча бехк ма билла, шайн каниса юй, церковь церан. Баьххинчу хенахь Ӏарбочо и хӀунда дина цо, хӀунда аьлча и КаӀба меттана адама цу чу эхийтара, КаӀба йолччиг а ца боьлхуш, хьаьрца а ца боьлхуш адама, тӀаккха Ӏарбочо заревновать эр ду-кх вай. ТӀаккха цо дуй хьуна КаӀба еза юй хууш ду Ӏарбочун. ТӀаккха каниса иштта еза йоций хууш ду цунна тӀаккха. ТӀаккха иштта еза йоций хууш хенахь цо цуьнан хӀун до, бекхам беш оцу Абрахьачунна баьххи волла иза и канисатта, ай, и килс дуй хьуна. Килс олу вай маттахь, каниса олу Ӏарб маттахь аьлча, гӀазкхи маттахь церковь олу. ТӀаккха и баьххи гӀоьртина и Ӏарбо шен бахьана дина цо. Цуьнах тӀаккха провокаци олу-кх дина цхьаволчу цуьнах. ТӀаккха и провокаци хилла-кх цуьнах. ХӀинца Абрахьа шен эскарца КаӀба йохий араваьлла хилла, бекхам бийр ма бу ша царна Ӏарбошна. Церан хьаьрца догӀур ма ду ша аьлла. ТӀаккха цу хенахьа бусалба нах ца хилла, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен тӀе ваьлла а ца хилла. Оцу шарахь дуьнен тӀе ваьлла ву. ТӀаккха вай кху жайни чохьа, фикъху сира аьлла долу жайни чохьа вай хьахийна долу, вай хьаэцна долу, вай бахьсанца эр ду-кх вай, мелла разнообразица преподнести деш ду вай. Разный жайнаш чуьра цхьадолу жайно хьахдо, и цхьайолу тема цхьайолчу ца хьахдо. Мелла даккхийчара хьахдо, кегий жайнаша ца хьахдо. ТӀаккха вай жима жайна хьаэцна вай дӀадахчахьа, цхьайолу теманаш хьахийна карор яц вай. Цундела вай маситта жайна хьаэцна, оцу маситта жайнига хьожуш, тӀаккха бух балахьа, тӀаккха хуучу кепара вайн Дала делла долу Ӏилманца кхеталуш, далуш ду вай. Абрахьана хӀун хилла тӀаьххьара вай дийцар шуьга, АллахӀа хьозарчий а дахкийтина, тӀайран абабила, ай хӀорда агӀор хьозарчий а дахкийтина, жамаӀаташца бохург ду и тӀайран абабила аьлча. Тобанашца оцу хьозарчаша тӀулгаш дуй хьуна хилла, церан цхьанний дама багахь хилла, вуьш ши тӀулг дуй хьуна куьйгашкахь, ай, церан лапанаш чохьа шиш тӀулг хилла, цхьацца тӀулг хилла хӀора лапангахь, кхо тӀулг хуьлу тӀаккха. И тӀулгаш царна дуй хьуна, церан эскара, иза пилланаша, и дерриге эскара хӀаллакдо. ТӀаккха Абрахьа кхуза жайни чохь ма хьахдара, Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду, фи сиратил, тӀаккха фи сиратин Набил Маъмун аьлла, тӀаккха скрытые тайны аьлча нийса хир ду цунах, «Жемчужина скрытых тайн» аьлла, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарх лаьцна дуьйцуш ду. Цу чохь къайладаьлла долу хӀуманаш, пайдаш муьлш бу аьлча, жайни чохь кхузахь четырёх томах ду, изложить охьадиллина ду Ӏелам саго. Важа жайна фикъху сира ду хӀинца ас хьадиллиниг. Вуьшта Рахьикъул Махтум ду вай лелош дерг, ХӀадал Хьабиб аьлла, Абу Бакр Джазаири жайна ду вай лелош. ТӀаккха иштта цхьацца жайнаш тӀе хьовш ду-кх вай, баракаллаху фикум. ХӀинца вай элира, цу чохь болу пайдаш ду. Мавкъифу Ӏабдул-МутӀалиб. ХӀинца Ӏабдул-МутӀалиба оцу Абрахана тӀе ваханчу хенахь, Абрахана хьал гина оцу сага дуй хьуна, товш саго, Ӏабдул-МутӀалиб, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деда. Делан Элча гучувале хьалха ду-кх иза. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб тӀе ваханчу хенахь мушрик волуш хилла иза, Делаца накъост вечарах ву иза. Бусалба дин тӀеэцначарах вац иза. ТӀаккха цуьнан болх, тӀаккха бусалба сага болх муха хила беза аьлла хета вайна. Бусалба сагана тӀехь ваджиб ду, للمسلم بوجوب الاعتماد على الله سبحانه وتعالى والتوكل عليه والثقة بنصره. Бусалба сагана тӀехь ваджиб ма ду, если мушрик волуш волу Ӏабдул-МутӀалибо и бохуш хилча цуьнга, эцу дуй хьуна, Абрахига, паччахь волуш волчу оцу шен махкахьа, ницкъ бу цуьнгахь, 60 эзар, 60 тысяч дуй хьуна, эскар царна веана ву иза, таханлерчу заман чохьа кӀезиг арми яц и лоруш ду. Хьалха цу хенахьа технологиш ца хилла иштта дуй хьуна таханлера санна. Но хьалха дуй хьуна адамашца, буйна доьллан туранца, копьёца, слонашца алсам ницкъ хилла церан. ТӀаккха и мушрик волуш а иза Далла тӀе тевжина хилла-кх иза. А бусалба саг муха хила ца веза Дала вахьи даийтина волу? Вахьи Къуръанний, суннатий даийтина волу. АллахӀа даийтина ду-кх вайна Къуръан, суннатий. ТӀетевжина хила дезаш ду вай АллахӀан цӀена волчун, лекха волчунна, иштта тӀе а тевжина, теша хила дезаш ду вай АллахӀера вайна толам хир бу аьлла, бусалбачу нахана дуй хьуна, бусалба нах хила ма-дезара бахьанаш дичхьана. ТӀаккха иштта Ӏабдул-МутӀалиби болх хилла, «وللبيت رب يحميه», аьлла-кх Ӏабдул-МутӀалибо оцу Абрахига. Шен эмкалш хьаеха веана иза. Мел эмкал хилла, цо дуккха а эмкалш хьаехна. Вай элира, Ӏарбошин хьал муха хилла цу заман чохьа, и Абраха чу вогӀучу хенахь оцу КаӀба йолччиг чу кхача 20 километр йисина хилла. Чу вогӀучу хенахь Ӏарбоша дуьхьал бовла аьтту ца хилла церан. Дуьхьал ваьлларг хӀаллакво дӀаваккхаш хилла церан. Оцу кепара ницкъаш хилла оцу Абрахин. Шена кара мел кхаьччиг трофейш йохуш дӀавахана и Абраха. Трофейш бохург ду, хӀонцанаш йохуш дӀавахана иза. ТӀаккха царах хилла трофейшах верблюдаш, эмкалш. Оцу Ӏабдул-МутӀалиби, пайхамари деде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан 200 верблюдов хилла, 200 верблюд хилла, эмкал. Яьккхина цо. Цуьнан эскаро. Уьш хьаеха вахана ву иза, Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха дуьхьал бовла ницкъ хӀунда ца хилла элира вай, хӀун бахьана дара цигахь? Цхьа Ӏарбоша Римман кӀел бахана, царах тешна Ӏаш хилла, цара дуй хьуна, муха эр дара тахана, допустим, Западан кӀел бахана. ТӀаккха вуьш дуй хьуна першан кӀел бахана. Муха эр дара, масала, Иранан кӀел бахана, шииташна кӀел бахана. Я дуй хьуна вуьш дуй хьуна Иракан кӀел бахана, я кхийолу империн кӀел бахана. Вуьш дуй Ӏарбоша вовшах дуй хьуна бууш, хӀаллакбеш, вовшах тӀемаш беш иштта Ӏаш хилла. Цундела церан хьал муха хилла аьлча, уьш керста хилла цу заман чохьа, бусалба дин даза ду. ТӀаккха жӀаран Ӏибадат деча царна беш хилла, вай ма-аллара, иштта масийттана бекъабелла хилла. Цундела дуьхьало ян ницкъаш ца хилла оцу Абрахин. Оцу 60 дуй хьуна эзар болуш болу салтичунна дуьхьал бовла ницкъ ца хилла цаьргахьа. Цундела Ӏабдул-МутӀалибо аьлла шен къомига, ай шен къурайши болуш болу, шен Ӏарбоша болуш болчу нахига дуй хьуна, цо аьлла, вай тахана ницкъ кхочур бац царна дуьхьал довла. Вай дуй хьуна ШиӀаб бохург хӀун ду аьлча, ШуӀабу Макка, ущельеш юй, цигашхула даржа деза вай, къайладовла деза вай аьлла. Лаьмнашка тӀехьа дӀаловчу деза вай аьлла. Вай ницкъ кхочур бац царна дуьхьал довла аьлла. Амма хӀокху КаӀби шен да ву аьлла цо, шен Ӏарбошка. Абрахига хӀун аьлла хилла цо? Абрахига аьлла цо: «وللبيت رب يحميه». ХӀокху хьаьжцӀан шен Дела ву аьлла и лардан. يقولها وهو واثق. Иза тешаш волуш Делах дуй хьуна, оцу кепара дуй хьуна. Мушрик волушехь, Делаца накъост веш волушехь, ай керста волушехь бохург ду-кх иза. Делаца накъост веш хилла церан. ХӀокху хьаьжцӀан да ву аьлла цо. Цо и Ӏалашо дийр ду-кх аьлла цо Абрахига иза. ХӀара тӀаккха бусалба саг, فماذا يقال للمسلم, бусалба сагига хӀун эр ду вай тӀаккха баха? ГӀопал волуш волу бусалба сагга хӀокху маьӀнашах. Дан дезаш долу бахьанаш дан дезаш ма вай бусалба сага, АллахӀа толам лур болуш. ТӀаккха бусалба динан, бусалба нахана. ТӀаккха динан аьлча а вай, Делан элчанан толам лур бу Дала мукъалахь. Лайшна дика болуш болу, Дала дика дина болу нахана, солихь болчарна АллахӀа толам лур бу, бахьанаш деш болчарна, Делан дин, бусалба нах ларбеш. ما أحوج المسلمين اليوم وهم يتعلقون كثيرا بالأسباب. Тахана мел чӀогӀа дуй хьуна, бусалба нахана оьшуш ду Делах тешар оцу кепара чӀогӀа дуй хьуна. Бусалба нах цхьаберш бахьанашна тӀетовжина бу. Ахь дан дезаш долу бахьанаш хьо дина ваьллачул тӀаьхьа, хьо Делах тешаш чӀогӀа хила везаш ву. Хьайга далуш дерш дичхьана волуш ву хьо. Важа дерг Далла тӀетевжина хила дезаш ду, ца далуш долчун. وكثير منهم يتخبط في البحث عن أسباب النصر. Дуккха а карийна ву кхунна вайха толам лоьхуш. أن يستشعروا أولا عظمة الثقة بالله والنصر. Уггаре хьалха даг чохь хила дезаш дерг хӀун ду бусалба стеган? Тешаш хила везаш ву иза толам АллахӀигара бен бац-кх. Вай ваьш тӀехь дерг кхочушдеш ду, Дала бохуш долу низам лардеш ду вай, шарӀан низам лардеш ду вай Дала бохуш дерг. Важа дерг АллахӀан тӀехь ду, вайга далуш дерг Дала де бохуш долу бахьанаш кечйина девлла вай. Ибн Таймияс ма-аллара, монгол-татаршна дуьхьал. تحقيقا لا تعليقا аьлла цо. Дала толам лур ма бу вайна аьлла, цара дан дезаш долу бахьанаш кхочушдина хилла. Действительно, ша долу бахьанаш кхочушдина хилла цара. ХӀинца дуьйна вай карахь дац, Далла тӀетевжина ду-кх вай аьлла, дан дезаш долу бахьанаш дина хилла цара. Амма дан дезаш долу бахьанаш дина доцуш Далла тӀетовжара, иза дуй хьуна уже харцо ю. АллахӀан тӀе ма бахка белхаш дуй хьуна, бусалба наха бан безаш болу белхаш, шайна юккъехь къастадан дезаш дерг, шайна юккъехь нисдан дезаш дерг, Далла тӀетовжуш дац иштта. Ай, Далла тӀедохкуш дац и белхаш бохург ду вай иза. Далла тӀедохкуш дац и белхаш. Бусалба нахана юккъехь яьлла йолу хийронаш, бохамаш, бекъабалар, дӀасабахар, барт лар ца бар, цхьаъ хилла дӀахӀиттар дуй хьуна, иза дуй хьуна бохам бинарш шаьш бусалба нах бу. АллахӀ вац и динарг. Я керстанахагахула, слухашкахула дуй хьуна, я дуй хьуна гӀийла ийманаш долу нахагахула, Ӏовдал нахагахула дуй хьуна, бусалба нахана юккъехь бохам бина. ТӀаккха тахана и бохам бусалба нах шаьш нисбан безаш бу. Я керстанахага ла а дийгӀина бина цара иза, я мунепакъ нахага ла а дийгӀина бина цара иза, я дуй хьуна гӀийла ийманаш долу, кхетамаш болу нахага ла а дийгӀина бина цара и бохам. Шаьш нис ца белча Дала царна толам лур бац. Церан бехк бу толам ца хилар дуй хьуна. ТӀаккха عن نصر الله سبحانه وتعالى لدينه. Вай ма-аллара, АллахӀа толам хир бу аьлла, цӀена волуш волуш, лекха волуш волуш, динанна, пайхамарна дика болуш болу Делан лайшна, тӀаккха вай тешна хила дезаш ду, бахьанаш вай дичахьа нийса долу. ТӀаккха ما أحوج المسلمين اليوم, ма чӀогӀа хьашт ду тахана бусалба нехан уьш хоттабелла хилар. Иштта Делах тешна долу. وهم يتعلقون كثيرا بالأسباب. Дукхаберш хьаьнца хоттабелла бу? Цхьаболчарна хӀун моьтту дуй хьуна? Количествоца тола моьтту. Цхьаволчарна герзаца тола моьтту. ВаллахӀи, ца толу. Бусалба наха АллахӀа царна луш караматаш ю. Уьш количествоца ца толу, я дуй хьуна герзаца толуш бац уьш. Ийманца, цара еш йолу Ӏамалшца толуш бу уьш. Шайна юккъе церан меттиг нисйичахьа. Шайн меттиг ца нисйичахьа. 300 спартанцев бохуш дуьйцуш хезна-кх вайна, цхьа сказкаш юьйцуш цара дуй хьуна. Обычно дуй хьуна. ТӀаккха и 300 спартанцев таханлерчу векехь дуй хьуна Дала гайта ма гайта бусалба нахана дуй хьуна. ТӀаккха керста нахана тӀехь мел кӀезиг эскарш тоьлла дуй хьуна. Бусалба нехан долуш долу эскар дуй, уьш цхьаъ хилла, цхьа тхьам долуш, цхьа шарӀан тӀехь уьш болуш чекхболчу хенахьа, кеман тӀаьхьа уьдуш дуй хьуна. Кеман тӀаьхьа уьдуш дуй хьуна, ша-ша дӀавига бохуш дуй хьуна, ша-ша дӀавига кхузара бохуш. Кхоьруш дуй хьуна хилла болу предательш тӀехь. Хьал ган ма гина вайн, оцу кепара эскарш дерриге вовшах кхетта, дуьне тӀе дуй хьуна. Дала толам ма белла, цхьаъ хилчахь бусалба нах ду. ТӀаккха цундела كثيرا منهم يتخبط, тислуш бу-кх, бахьанаш лоьхуш толам хиларна. Царна хӀун оьшуш дара? АллахӀ тешна хилар, бахьанаш леладан дезаш долу бахьанаш, ницкъ кхочуш долу бахьанаш леладар. أن يستشعروا أولا عظمة الثقة بالله ونصره. Уггаре хьалха церан даг чохь хила дезаш дерг хӀун дара? Доккха хила дезаш дара церан АллахӀах тешар. АллахӀ вуьтуш воций шен лай. Муса ма ца витина и, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ бер доллушехь. Цуьнан нанас дуй хьуна, оцу тӀорказ чу эр ду-кх вай, чу а виллина, хи чухула чу вотана цо. Оцу фараоно ша ма кхиъна иза оцу замок чохь дуй хьуна. Ша ма кхиъна цо мерза даа а деш, дика тӀе а догӀуш. Шена мостагӀа ма кхиъна цо. АллахӀа иштта луш ма бу и толам бусалбачу нахана. Муха ло а ца хууш, бусалба нах нисбелчхьана. Мусайн нанас санна догӀу Делах тешаш хилчхьана вай. وهو سبحانه, Делах ца тешаш бохург дац, керста ду бохург дац иза. Ийманаш гӀийла ду, кхетамаш гӀийла бу, тӀетовжар гӀийла ду вай. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم, боху АллахӀа Къуръан чохь, Сурату Мухьаммад чохь, 7-гӀа аятехь. إن تنصروا الله, АллахӀ бохург аша лардой, боху, АллахӀан законаш аша лардой, боху АллахӀа. ينصركم, АллахӀа шуна толам боккхур бу шуна. ويثبت أقدامكم, шу когаш тӀехь шу гӀарчӀал чекхдохур ду шуна шу, боху Дала. ТӀаккха кхечу аятехь, хӀинца кхузахь сноскехь боху, первый сноска ю кхузахь юьйцуш, масалан, Абрахал Хьабаши вара-кх вай хьалха вийцина волу, цунна лаьцна: وقد أدرك الجميع أن الأمة العربية, массарна кхеттарг хӀун ду боху, дерриге уммат Ӏараби, то есть берриге Ӏарбо, لم يكن لها قيمة. И Абраха волчу заман чохь оцу берриге Ӏарбошна мах ца хилла оцу кепара дукха болуш. ХӀунда? Бекъабелла болу дера уьш. Бекъабелла болу дера уьш. Дан дезаш долу, Дала бохуш долу бахьанаш цара ца дина дера. ТӀаккха في يوم من الأيام إلا بالإسلام. ТӀаккха маца хилла цу Ӏарбошна мах а, бусалба нахана мах а, кхидолу къаьмнашна мах маца хилла, ницкъ маца хилла церан? Дала бохуш долу дин тӀехь уьш тасабелчахь, ислам дин лардичахь цара. Ислам дин лардар ма ца гӀо декъа пхи ламаз ахь лардарх. Пхи ламаз и АллахӀан хьакъ ду. Шайна юккъехь долуш долу хьакънаш лардеш ца хилча дуьхьана, пхи ламаз АллахӀан хьакъ ду. ХӀара нехан хьакъ ларде ма боху хьоьга АллахӀа. Толам лур ма бац хьо нехан хьакъ лардеш ца хилча, бусалба нехан хьакъ ахь ларлуш ца хилча. وبدونه لم ترتفع. И Ӏарбо а, бусалба нах а хьала ца айббелла-кх бусалба дин доцуш. И хаа деза-кх вай. لتصبح خير أمة أخرجت للناس. Цундела цул тӀаьхьа хӀун хилла царах? Уггаре дика уммат ду аьлла Дала шу нахана юкъахь юкъадаьккхина аьлла, хаийтина вай цул тӀаьхьа. Бисмилла. Цул тӀаьхьа АллахӀа боху: ألم يجعل كيدهم في تضليل. Суратул Фил чохь. Церан дуьхьа кознаш юй, церан хӀилланаш дуьхьа. АллахӀа ца дина тиларехь боху церан уьш. Дера дина. ПхоьалгӀа болу пайда хӀун бу? Ӏабдул-МутӀалиб عندما قال عبارته, шен дош цо аьллачу хенахь йовзуш йолу. ХӀун дойуш долу дош дара иза? ХӀокху оцу хьаьжцӀанам шен да ву аьлла и лардан. لم يقلها من باب التخلي, и бохург дац хьуна цуьнан, хьаьжцӀа Ӏаддуьтуш вац хьуна иза. Кхеравелла, Ӏарбочун хьалха цу заман чохь догӀуш дац и санна долу хӀума. عن تحمل المسؤولية, ша цунах жоп луш вац аьлла, ша дӀавоьрзуш вац и цунах. Цо и бохург хӀун ду аьлча, Ӏарбо цу заман чохь бовзуш хилла шайн гордостью, шайн майралца, шайн сийлалца бовзуш хилла Ӏарбо. Уьш жахӀил заман чохь болуш, мушрикаш болуш. ولكن قالها, цо аьлларг хӀун ду цига? Кхерам тосуш Абрахьин хоийла хьуна бохург ду иза. Оцунна шен Дела ву, цо иза хьуна дуьтур долуш дац цунна, кхерам тосуш ву иза. فهذا الكلام في ظاهره, хьагуш долу къамел муха ду аьлча, мягко говоря, аьлла ду цо иза цуьнан кхерам тосуш, иштта аьлча, нийса хир ду иза. ТӀаккха кхерам бу иза Абрахьинга. فهذا الكلام في ظاهر كلام فيه سهولة ولين، يتصور بعض الناس أنه لا يقول إلا الضعيف. Цхьаболчу моьттур ду, гӀийлачо бен и санна дерг эр дац аьлла. ХӀа, и бохург дац шуна иза, بل هو كلام يخفى في الناس, кхерам бу шуна цигахь боху лууш дерг. ЧӀогӀа кхерам тосуш бу иза. لهذا الرجل النصراني, оцу дуьхьа жӀаран Ӏибадат деш волчун. Абрахьим. ТӀаккха цо цуьнга само йойтуш ю-кх, إلى أنه لا يحارب أحدا. Хьо цхьанне дуьхьал тӀом беш вац хьо Ӏарбошна. Хьо хьанна дуьхьал тӀом бан гӀерташ ву? Меккера Ӏарбошна дуьхьал тӀом беш вац хьо. Хьо дуьхьал тӀом бан гӀерташ ву Далла дуьхьал. Хьенан Дела ву иза? ИбрахӀим-пайхамаран Дела ву иза, и хьаьжцӀа доьттина волу. А ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам, къобалвеш ма вай, жӀаран Ӏибадат дечара. ИбрахӀим-пайхамар церан къобал бу. فهو تهديد ووعيد قاله عبد المطلب. Цо цуьнан кхерам тосуш бу хьуна. Ша мушрик волуш я Ӏабдул-МутӀалиб. وينبغي دائما, тӀаьхьа дерг хӀун ду бусалба стагана? ЧӀогӀа хилар, динан, АллахӀан толам боккхуш хилар. Ӏабдул-МутӀалиба ма баьккхина, шен дешнаш царна оцу кепара дуьхьа. Кхерам тесна цуьнан. إنه تهديد بحرب لم يألفها البشر. ЦӀаллиг цӀа хила боцуш болу тӀом хир бу хьуна, кхерам тосуш ву иза. وأنى لشخص أن يحارب الله. Муха хир ду адамо дуьхьа хьуна Далла дуьхьал тӀом бар? Иштта цхьаболу нах бу дуьхьа хьуна. ТӀаккха шайтӀанаш эр ду-кх вай царах, адаман шайтӀанаш. Далла дуьхьал тӀом бан гӀерташ, Далла дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш. ЯлхолгӀа болу пайда хӀун бу хьуна аьлча? Дера ду оцу пилла дийцарах дера ду, урок ю кхунна, درسا لكل من سولت له نفسه الاعتداء على حرم الله. ХӀора дуй хьуна, Делан хьараман, Делан хьаьжцӀан тӀекхочуш волчу сагана, Делан цӀан тӀекхочуш волчу сагана урок ю Дала луш шига. Кхиболу тӀейогӀуш йолу поколенешна а АллахӀ дуьтур дац царна аьлла. فالله جل شأنه هو الذي تولى حماية بيته. АллахӀ ма ву дуй хьуна Ӏуналла деш верг, и ма ву дуй хьуна лардеш верг и хьаьжцӀа. Цу хьаьжцӀан гондахь ширкаш а, мушрикаш а боллушехь, АллахӀ ларйина а хьаьжцӀа. ТӀаккха къаьсттина къурайши АллахӀ ларйина. فكيف لا يحميه اليوم وهو معمور بالطائفين والعاكفين والركع السجود. Тахана муха ларйийр дац АллахӀ хьаьжцӀа? Бусалбанех хьаьжцӀа АллахӀ муха ларйийр дац? Цига дуй хьуна ламаз деш нах хилча, Дела цхьаъ веш нах хилча, сужуд деш, тӀаваф деш, рукуӀ деш, АллахӀ хьехош нах хилча. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية баха: أما الكعبة, КаӀба юй иза баха цо. Муьлхачу жайна чохь аьлла ду иза аьлчахь, Минхьаж ас-Сунна ан-Набавийя, йоьалгӀа том, 576-й страница тӀехь. ТӀаккха цо цигахь боху: КаӀба, فإن الله شرفها, АллахӀа еза лаьрра кхунна боху, сийлахь йина кхунна, وعظمها وجعلها محرمة, иза хьараме йина кхунна АллахӀа, запретный йина кхунна боху дукха. فلم يمكن الله أحدا من إهانتها لا قبل الإسلام ولا بعده. Цхьанний аьтту ца баьккхина кхунна АллахӀа дуй хьуна цу КаӀбан и сийсаз ян, я хьалха а, я тӀаьхьа а дуй хьуна, бусалба дин дале хьалха а, бусалба дин деанчул тӀаьхьа. بل لما قصدها أهل الفيل, тӀаккха оцу ахӀлу пил болуш болу нах, обитатели слона болуш болу нах, город слона дуй хьуна бехкам болу. عاقبهم الله عقوبة مشهورة, АллахӀа царна таӀзар ма дира боху. АллахӀа царна таӀзар ма дира. Цул тӀаьхьа тӀекхевдинчарна дина АллахӀа, сразу ца динехь таӀзар дина царна кхечаьрга бусалба нахе кхулани дуй хьуна. ТӀаккха иза бусалба нах сийлахь мел йо, и хьаьжцӀа, и хьарам, Макка, Мадина бусалба нах сийлахь мел йо, Къудс бусалба нах сийлахь мел до, АллахӀа и ларйийр ду. Амма бусалба нах уьш сийлахь деш ца хилахь, тӀаккха АллахӀа лар а дийр дац. ТӀаккха бусалба нах оьшуш ца хилчахь, АллахӀа ларйийр дац. ВорхӀалгӀа болуш болу пайда хӀун бу аьлча, оцу хьадисатул фил чохь тасбит. ХӀун ду аьлчахь, لكل مؤمن بأن الله يدفع عنه كيد أعدائه. АллахӀ субхьанаху ва таӀала мостагӀаша делуш долу хӀиллал, мекарло, и АллахӀа юхатохур долуш ду кхунна. تثبيت لكل مؤمن, хӀора муъмин саг чӀагӀвеш ву кхунна Дала, вайна хоуьйтуш оцу дийцарца ду. Оцу хӀилланашца, оцу лелош долу Делан мостагӀашна, Къудс агӀор хуьлийла иза, Макка, Мадина агӀор хуьлийла иза. فإذا كان الله سبحانه وتعالى دفع من يكيد لبيته, АллахӀ шен хьаьжцӀан дуй хьуна мекарлонаш лелош берш духатоьхна хилча оцу кепара дуй хьуна. فمن باب أولى, тӀаккха хӀетте-ветте хоийла вайна, АллахӀ шен дин ларйийр дуй, АллахӀ шен пайхамар ларйийр вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, мекарлонашах дин тӀекховдарна, пайхамар тӀекховдарна. Делахь деккъа жайнаш хилла ца Ӏаш. Тревогу отключить йина ас. ТӀаккха, فمن باب أولى, хӀетте-ветте хоийла вайна, АллахӀа субхьанаху ва таӀала мекарлонаш лелош болчу нахана дуьхьал йойла церан мекарлонаш. Иштта АллахӀ шен дин ларйийр ду-кх, АллахӀ шен пайхамар ларйийр ву-кх, وعباده المؤمنين, АллахӀ шен муъмин болуш болу лайш а ларйийр бу-кх хьуна. Царах цхьаберш АллахӀа дӀа хӀунда оьцуш бу, ла хӀунда леш бу, шахӀидаш хӀунда хуьлу царах? Декъала хилархьама хуьлуш бу уьш, АллахӀна дукхабезна дӀаэцна АллахӀа уьш. ИншааллахӀ, Дала шахӀидаш бойла-кх шахӀадат дезаш берш. فإن حرمة المؤمن أعظم من حرمة البيت. Муъмин стеган цӀий дуй хьуна, муъмин стеган сад, и дезо ма ду хьаьжцӀал а, حرمة البيت. Муъмин, бусалба стаг, Дела цхьаъ веш волчун са дуй хьуна деза ма ду хьаьжцӀал а. Деана ду-кх Ӏабдуллахь бин Ӏумаригара асар еана ю-кх, хьадис боху ду-кх вай иза. Ӏабдуллахь бин Ӏумаригара, Дела реза хуьлда цунна. أنه نظر يوما إلى البيت أو إلى الكعبة. Цхьана дийнахь КаӀбан тӀе хьежира и баха. Цо элира: ما أعظمك وأعظم حرمتك. Ма доккха ду хьо, ай, ма сийлахь ду хьо боху ду иза. Ма доккха ду хьо, хьурмат ду хьуна, аьлла Ӏабдуллахь бин Ӏумарс. والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. Муъмин саг кхин а чӀогӀа сийлахь ма ву, хьурмате ма ву, запрещённый, мегаш доцуш ду хьуна цуьнан цӀий а, цуьнан са а боху Дала. Ай, астагӀфируллахӀ, Ӏабдуллахь бин Ӏумарс ду. وإذا كانت حرمة المؤمن, амма Къуръан чу, суннат чу бохуш ду цо иза. وإذا كانت حرمة المؤمن أولى فهي لا شك أحرى بالدفع من الله جل شأنه، وهو القائل في محكم كتابه. ТӀаккха وإذا كانت حرمة المؤمن أولى, ткъа муъмин саг дуй хьуна хӀетте-ветте чӀогӀа хьарам хилча ду, цуьнан цӀий а, цуьнан са а, فهي لا شك أحرى بالدفع. ТӀаккха кхин а чӀогӀа муъмин нах чӀогӀа ларбан безаш бу-кх бусалба нах. Бусалба нах шаьш дуй хьуна сийсаз бича бен, бусалба нах шаьш дуй хьуна бекъабелча бен, шаьш мах дуй хьуна охьабаьккхича бен бусалбачу наха, иштта бен керста нахана атта хетта бац бусалба наха. Иштта муьлхачу къомах бусалба нахана иштта хуьлуш ду тахана хуьлуш дерг, шаьш мах лахбина бусалба нах. جل شأنه وهو القائل في محكم كتابه. АллахӀа аьлла вай Къуръан чохь, محكم كتابه: ألم يجعل كيدهم في تضليل. АллахӀа ца дина церан мекарлонаш тиларехь, боху Дала Къуръан чохь. БархӀалгӀа болуш болу пайда хӀун бу цу чохь? أن حماية الله جل شأنه لهذا البيت. АллахӀа и хьаьжцӀа лардар. Хьаж дезаш дерг хӀун ду цига боху? أهمية خاصة. ХӀокху хьаьжцӀана тӀаккха важность бохург ду-кх иза. ТӀедогӀучу хенахь шена тӀехь ахамият, важность йолуш хир ду-кх иза боху. ТӀаккха кхин хӀун ду? Адамашна гергахь церан синош чохь цуьнан хьурмат доккха дуй хаа дезаш ду тӀаккха. يعمق احترامهم له. ТӀаккха АллахӀа и хьаьжцӀа ларйина хилчахь, тӀаккха хьурмат ма доккха хила деза цуьнан аьлла, адамна и дагадогӀур ду. Адамна и дагадогӀур ду, Дала и ларйина хилча оцу кепара эскар дӀа а хьаькхна. ТӀаккха, فإذا خرج من هذه البقعة, цу меттигара, оцу меттера, лараме йолуш йолчу метте араваьлла хилча, тӀаккха, من يدعو إلى الله سبحانه وتعالى لم يكن هذا بشيء غريب. ТӀаккха цу меттера даӀват деш волу саг араваьлчахь, хаа деза вайна, оцу Маккера, оцу къурайши нахана юккъера, АллахӀа и къурайши ларйина, и хьаьжцӀа а ларйина, и меттиг а ларйина, оцу Абрахах, оцу эскарах. ТӀаккха цигара саг аравала везаш ву аьлла, тӀаккха къобалдарна тӀе дуьгу-кх вай иза. ХӀунда? ХӀунда аьлча муӀжизат Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуча а валий, муӀжизат гучудаьлла-кх. ТӀаккха Делан Элча цул тӀаьхьа вина, цхьаболчара ма-аллара, цхьа бутт, ах бутт баьлча. Вукхара 50, 55 дней аьлла, Луълуъ Макнун бохуш долу жайни чохь. Цул тӀаьхьа вина-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإذا خرج من هذه البقعة. Иштта лараме йолчу метте араваьлла хилчахь, من يدعو إلى الله, АллахӀе нах кхойкхуш, Дела цхьаъ варний, тамашийна ма лорийла аша, хӀунда аьлча АллахӀа цуьнан хьалхе кечам бина, къурайши нах ларбина, хьаьжцӀа а лардина. إذ هي أرض تولى الله سبحانه وتعالى حمايتها. АллахӀа ларйина ма ду и хьаьжцӀа, и цига Ӏаш болу и нах а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валийтархьама царах ду. Цигара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валийтархьама. Къаьсттина и фийлах лаьцна долу дийцар Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина долу шо а ма ду иза. ТӀаккха, يقول شيخ الإسلام Ибн Къаййим бохуш волчо боху шен жайни чохь, Задул МаӀад бохуш долу жайни чохь: وكان أمر الفيل تقدمة قدمها الله لنبيه وبيته. АллахӀа предисловие муха хуьлу книги чохь, ай деш хьалхе муха хуьлу жайна чохь. Иштта дуй хьуна дина-кх хьуна боху, Делан Элча гучувалале хьалха, хьаьжцӀа лардар, и цига Ӏаш болу, и къурайши болуш болу нах ларбар, и меттиг ларъяр оцу керстанех эскарах. И АллахӀа уьш ларбина-кх хьуна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьурмат бахьана долуш, оцу хьаьжцӀана хьурмат бахьана долуш. Иштта ларбина бу-кх хьуна уьш, и къурайши, и меттиг а. وكان دينهم, цу заман чохь, وإلا فأصحاب الفيل كانوا نصارى أهل كتاب. Амма сравнениех хьаьжчахь боху Шайхул Ислам Ибн Къаййимас ду. Сравнениех и люди Писания хилла, ай тептар доьссина болу жӀаран Ӏибадат дечарах хилла, обитатели слона, оцу пиллан хьалабевлла болу, Абрахьа болуш болу нах. Уьш ша ахьли китаб хилла. Сравнениех, йош дуй Ӏабдул-МутӀалиб, уьш мушрикаш хилла, многобожникаш. ХӀорш люди Писания хилла. ХӀара люди Писания уьш ша сравнениех бакъонна тӀехь бу уьш динан агӀор. Амма зуламан агӀор бакъонна тӀехь бац уьш. Зуламаца болуш болу нах дуй хьуна, уьш бакъонна тӀехь балахь церан основе, уьш АллахӀа царна толам ца ло, зулам деш хилча цара. Уьш зуламе хилча дуй хьуна. ХьаьжцӀана оцу къоманна вай элира къурайши болуш болчу. Иштта Делан Элча хьурмат бахьана долуш кхин а дуй хьуна Дала ларбина уьш. Делан Элча хьурмат бахьана долуш, хьаьжцӀана хьурмат бахьана долуш. وكان دينهم خيرا من دين أهل مكة. Церан дин оцу люди Писания, тептар доьссина болу, Инжил доьссина берш. Церан дина гӀолехь ма дара Маккахь болуш болчу нахалла а, хӀунда аьлча Маккахь берш цӀуйш дӀа а гӀиттина, делош, бес-бесара болуш болу шайн делош Ӏибадаташ деш хилла уьш, идолаш Ӏибадат деш хилла. لأنهم كانوا عباد أوثان, тӀаккха бес-бесара идолаш Ӏибадат деш хилла. فنصرهم الله على أهل الكتاب. АллахӀа и ахӀли китаб болуш болу нахана тӀехь толам белла царна бо. نصرا لا صنع للبشر فيه. Адамо хӀума дина долуш толам бац царна белларг. Адаман юкъадаьлла дац цига. Ӏабдул-МутӀалиб юьстах ма ваьлла дуьхьал шен нах эцна. АллахӀа ша цхьамма ларбина бу уьш, Делан элча вала веза дела царна юккъе. إرصادا وتقدمة للنبي صلى الله عليه وسلم الذي خرج من مكة وتعظيما للبيت الحرام. АллахӀа ма-аллара, пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча вер волу дела. Хьаьж цӀа Делан элча ваьллачул тӀаьхьа царна цига хила дезаш долу дела, таӀзиман, сийлахь деш хьаьж цӀа ваьлла ву иза иштта. Анна хӀара иштта хилла ду и хьал дуьхьал. И сов болуш бо пайда хӀун бу? И къабилат, и тайпа оцу чуьра. التي نصرت في حادثة الفيل, оцу пил дийцарехьа Дала толам баьккхина долу. Царна къаьстина кхунна уьш боху кхедолу тайпанашах Ӏарбоших, قبائل وخصت بالحماية الإلهية. АллахӀа ларбина бу кхунна уьш, ثم يبعث منها الرسول, Дала царна юккъе Делан элча ваийта цул тӀаьхьа. نقف عند هذا, кхузахь вай собар дийр ду, хьовсур ду вай. ما سبب اختيارها, хӀунда хаьржина АллахӀа къаьстина и тайпа къурайши лардеш, لتكون قبيلة الرسول صلى الله عليه وسلم, Делан элчан тайпа хир долуш иза? ХӀунда? هناك قبائل كثيرة في العرب, кхин а Ӏарбошийн тайпанаш ма ду цига шорта дуьхьал, къурайши хӀунда хаьржина? لكن أن تبرز قبيلة ثم يبعث منها الرسول. Иза къастийна кхунна АллахӀа царна юккъе вер волуш АллахӀан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. هذا يرشدنا إلى إعطاء الكبراء. ТӀаккха кхуза гойтуш дерг хӀун ду вайна? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваьккхина кхунна цу къурайши тайпанах, и къурайши тайпа доккха долу дела, ницкъ болу дела, царна юккъехь даӀват деш, уьш баккхий болу дела. ХӀинца муха хир дара, воккхаверг ахь ларар, и воккхаверг ахь лаьрчахьа, старший верг, воккхаверг ахь лаьрчахь, тӀаккха кегий берш буй уьш тӀаьхьа гӀуьтту. Ткъа Делан элча АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, волуш волчу, цо цу нахана юккъе ваьккхина, къурайши волчух ваьккхина иза. Уггаре лараме долуш долчу тайпанах ваьккхина иза. ТӀаккха, لكن أن تبرز القبيلة لم يبعث منها الرسول. Кхечарах ца ваьккхина. Кхузахь гойтуш дерг хӀун ду? أولوية وأهمية في الدعوة. ДаӀватангахьа коьрта берш хьалха богӀуш болу дела, уггаре хьалха. Къурайши тайпа коьрта долу дела, и хьалха даьккхина, доккха долу дела, ницкъ болу дела церан хьалха даьккхина даӀват деш. فالرسول صلى الله عليه وسلم أرسل أولا إلى سيدة القبائل. Оцу Ӏарбошна юккъехь эла лоруш долу тайпа хилла и къурайши тайпа. Царна вахийтина АллахӀа и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهي الخطوة الأولى في عمله. ДаӀватангахь уггаре хьалха доккхуш дерг ду иза. Хьо хьажа веза даӀват дечу хенахь. Уггаре хьалха ахь даӀват дечу хенахь, арадоккхучу хенахь, ахь коьрта болуш болу нах, мэр города хуьлийла иза, президент хуьлийла иза, Мусага, ХӀарунга АллахӀа ма-аллара ду, фараон волчу тӀе а гӀой даӀват де, коьрта болчаьрга. ТӀаккха, وكذلك يبدأ الداعي في الدعوة. Иштта даӀват деш болу наха хаа деза, говза дӀакховдадара иза, коьрта болуш болу нахана тӀера дуьйна дахь. Иштта къурайшна ма кховдадара, Делан элчан дахаргахь вай масал ду. وفي المنزل أن يحسن. Шен чохь муха хила деза? أن يحسن أن يبدأ الداعي بالأب. Шен чохь шен дена тӀера дӀаволавала веза иза волучу хенахь. Да волу дера коьртара ду хьуна. Да волу дера ду хьуна доьзална корта. ТӀаккха дуй хьуна, дена тӀе дӀаволавелча, да нисвелча, доьзал а нислур бу. وفي المدرسة, школа чохь хӀун дан деза а мадраса чохь? يبدأ بمديرها, оцу чуьра директор тӀе дӀаволавала веза. Оцу директорна совгӀат делла, тӀаккха ахь цуьнан даӀват дина нисволавелча и директор, цу меттиг и школа нисъелла йолур ю хьуна. Иштта шахьар чохь, وفي القرية يبدأ بأميرها, юрт чохь а, шахьар чохь а, цу чохь волуш волу амиран, тхьамдар тӀе дуьйла дӀаволалур ву. وهكذا فالكبير له حق التوقير والتقدير. Цундела воккха волчун тӀера хьо дӀаволавелчахь, коьрта волчун бохург ду иза. Коьрта верг, хенан воккха верг бохург дац иза. Коьрта верг, тӀаккха цуьнан тӀера, нахана влиятельный волчун хьо тӀера дӀаволавелчахь, хӀун хуьлу цунах боху? ТӀаккха ахь цуьнан ларам бичахь, فالكبير له حق التقدير. ТӀаккха ахь цуьнан ларам бичахь, ахь цуьнан дан дезаш долу даӀват ахь дичахь, цуьнан хьакъ ма ду боху и воккха верг ларар. والتقدير, ахь и уважение ахь цуьнга яр, почтение ахь цуьнан яр бохург ду-кх. ومن التقدير البدء به, цу меттиг хьо بدء به аьлчахь, цуьнан тӀера хьо дӀаволавелчахь, лара а лоруш, болх хьо дӀаволлучохь даӀват дан, иза ду хьуна من الحكمة البدء به. Мудростех ду хьуна цунна тӀе дӀаволалла, хьикматах, мудростех шен меттиг хӀума дилларх ду хьуна боху. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехаташ доӀуьйтуш ма хилла дуьйна. ТӀаккха мича доӀуьйтуш хилла? Перси паччахьан, Римми паччахьан, Гьеракли паччахьан доӀуьйтуш хилла. ТӀаккха царна тӀе дӀаволуш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. لما له من التأثير على من دونه. ТӀаккха кхиболу простонародье царна хуьлу асар, корта хийцабелчахь дегӀ хийцадала долало. Бежана ахь юьгучу хенахь мер тӀера лаьцна. ДӀа ма юьгу ахь и атта дуй, мер тӀера крючок хилча мер тӀехь, и бежана и тарха дуй, дӀа ма юьгу хьоьга. Иштта кхидолу дуй хьуна, адама а дигло хьоьга коьрта тӀера ахь дӀалаьцча дуй. ТӀаккха къурайши уьш уггаре коьрта долуш долу тайпа хилла, валлаху аӀлам. Цундела оьшуш бу тахана дуй монтаж, ролик, шадерг дан хууш болу говза нах оьшуш бу, дешархой оьшуш бу, говза дӀакхетадан хӀара дин, хаза дӀакхетадан хӀара дин. ИтталгӀа болу пайда, шайх Мухьаммад ибн Ӏусайминас боху: وإنما حمى الله عز وجل الكعبة, АллахӀа КаӀба лар ма йина боху оцу пилашах, مع أنه في آخر الزمان, тӀаьхьара заман чохь доллушехь иза. سوف يسلط عليها رجل من الحبشة. وإنما حمى الله عز وجل الكعبة, АллахӀа КаӀба лар ма йина, من هذا الفيل, оцу пиллах, оцу дийцарх, вай дийцина долу, церах лар ма йина боху КаӀба. مع أنه في آخر الزمان سوف يسلط عليها رجل من الحبشة يهدمها حجرا حجرا حتى تتساوى بالأرض. ТӀаьхьара заман чохь, Делан Элчано Бухари хьадисангахь хаийтина вай Китабул Хьадж чохь, баб хӀадмил КаӀба аьлла. ТӀаьхьара заман чохь хӀун хир ду аьлла? Хьалха Дала ларйинехь пиллаха, тӀаьхьара заман чохь АллахӀа Хьабаша, Эфиопех волуш волу саг, Хьабашах, Хьабашит боху ду-кх иза. Хьабашах волуш волу саг, Эфиопех волуш волу саг ву, КаӀба йохийр ма ю, тӀулг бохуш, цхьацца тӀулг бохуш, и КаӀба йохийна латтана царна дӀанисйийр ма ю цара боху. Оцу Хьабашара наха ду. ТӀаккха لأن قصة أصحاب الفيل, и дийцар ду, иза пиллах лаьцна долу дийцар. Иза ша предисловие, дешхьалхе яра элира вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувалале хьалха ду. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувалале. التي يكون فيها تعظيم البيت. ХӀунда ду иза, АллахӀа и лара хӀунда дина иза? И тайпа хӀунда ларйина? Дела ларйина вай ма-аллара, и хьаьжцӀа сийлахь деш, и тайпа сийлахь деш. Иштта хи а карадина, когаш кӀеллахь эмкале, Ӏабдул-МутӀалиб дуй, когаш кӀелахь хи а карина, иштта дуй хьуна, Замзам карина, иштта сийлахь ма вина иза а дуй хьуна. Оцу тайпано а сийлахь ма вина иза. ТӀаккха иза а юха тӀаккха мукъаддима олу цунна, предисловие, дешхьалхе ю иза. Хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу сагана дуй хьуна, тӀаьхье цуьнан тӀейогӀуш йолу, тӀаккха цуьнан боккха кхаъ хир бу-кх оцу тӀаьхьенах. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала волуш волчу, вайна а лойла дика йолуш йолу тӀаьхье, динанна а, умматана а пайда бахьаш йолу. أما في آخر الزمان, тӀаьхьара заман чохь, فإن أهل البيت, хьаьжцӀера нах дуй хьуна, хьаьжцӀера нах, цу гонаха нах дуй хьуна, Мадинатана, Маккана, Къудсана, إذا أهانوا, цара атта дахь дуй хьуна, цига дуй хьуна, летуш долу къинош дуй хьуна. Цара цига мушрик, керста нах чу битахь дуй хьуна. Атта дар ду иза, ради политических целей дуй хьуна, нагахь санна, цара атта дахь, керста нах, мушрик нах чу а буьтуш. وأرادوا فيه الإلحاد بالظلم, нагахь санна хьаьжцӀан, хьараман, Макка, Мадина, Къудсан, атта дахь нагахь санна бусалба нах. Цигахь илхьад бохург ду, безбожие хилийтахь цара, зулам цара цига хилийтахь, къинош цара цига хилийтахь, ولم يعرفوا قدره, цуьнан барам царна ца хаьа оцу хьаьжцӀан, оцу езачу меттигашна дуй хьуна барам сий деш ца хилахь, даже маьждигашна сий деш ца хилахь маьждигашна, иштта кхуза лууш дерг къаьсттина дуй хьуна хьаьжцӀай, тӀаккха Мадина а ю, цул тӀаьхьа дуй хьуна Къудс а ду. حينئذ يسلط الله, нагахь санна и хьарам цара лар ца дахь оцу къиношах, оцу къиношах, и атта хетарх адаман дуй хьуна, керста а, мунепакъ а, ша верг подряд дуй хьуна, мушрикаш а чу а буьтуш, حينئذ يسلط الله عليه من يهدمه. Цул тӀаьхьа АллахӀа хӀун дийр ду? АллахӀ тӀетосур ву царна боху оцу хьабашераниг, ма-аллара, Делан Элчано Сахьихь Бухари чохь, оцу Эфиопера, элира Делан Элчано, цо дохийр ду аьлла. АллахӀ тӀетосур ву царна и хьаьжцӀа дохо саг дуй хьуна, من يهدمه, шен эскар царний хьалха, Эфиопера Абрахам, Эфиопера аьлча Йемене Абрахама вара, Эфиопе подчинение волуш волу. من يهدمه حينئذ يسلط الله عليه من يهدمه. ТӀетосур ву АллахӀ царна и доха деш волу саг, حتى لا يبقى على وجه الأرض. Цхьа а ца виссалц дуй хьуна. ولهذا لا يبقى على وجه الأرض ولهذا يجب على أهل مكة. Цундела хӀун ду тӀехь дуьйна Маккахь болуш болчу нахана, тӀаккха Макка йоцуш Мединатехь болчарна, Къудсехь болчарна, خاصة къаьсттина оцу Меккерчу нахана дуьйна, أن يحترزوا من المعاصي, гена хила безаш бу кхунаш къиношах, Ӏеса долуш долчу хӀуманашах, даккхий къиношах, кегий къиношах, لئلا يهينوا الكعبة, и КаӀба атта ца хетийта, и хьарам атта ца хетийта дуй хьуна. فيذلهم الله عز وجل. И хьаьж цӀа церан атта хетийтахь, Макка, Мадина, Къудса атта хетийтахь бусалба нах, тӀаккха дуй хьуна адам а атта хетар ду шуна, дӀахоуьйла шуна. بارك الله فيكم, АллахӀе доьху вай, вай бусалба нах нисбойла, хьурматаш АллахӀа хьарам дина долуш хӀума, церан сий дан, уьш лардан АллахӀа ницкъ а кхочуьйтийла вайн, кхетам лойла бусалба нахана. اللهم آمين.